Järgi. Ja vaata, mis saab. Väga ligi hoiab ennast Kevin Luige ikkagi juba algusest peale, istub väga ukses ja eksib Margus Kalja ees. Ja ei tee ka väga õiget häält see Margus Kalja autosid. Eksib sirge peal ja ka enne viimast kurvi ja puterdab kõvasti kuutusrindut, ma siin küll ei kuule.